Phaidi hwnkhe friends song, chini notification nongkhorwi rwkha, khobor hamya no hwnwi mano. Friends song, omo wngkha je chini je Tripura Police Recruitment Rally ni bagwi je date rwmani koyekta chini atta district ni bisingo je tinta district je 1st o January o je chengmani a district tinta a date postpone wngjakha, tamo tamo hwnkhe South Gomoti, Sipahijala district ni bo postpone wngkha. Arpore baki chini West Khowai, Dhalai, Unakoti, North Tripura, obo hwnkhe abono tongnai, a date no tongnai. Hwnkhe je chini o je tinta district je postpone khaijakmani obo ulo sai rwjak phinai, saklai rwjak phinai hinwi sao. Hwnkhe joto update timetable bebakno website o rwjaknai hinwi sao. Hwnkhe friends song, jara o je tinta district ba puila je chengnai o district ni candidate wngnai rok kunu khabaina kwrwi bo rwphinai. Hwnkhe norok practice rok khainani teisa jora manphikha. Hwnkhe omo je tinta district apatot postpone wngkha. Tei baki pasta district abo, abono obo tongnai hinwi saklaijakha. Hwnkhe omo wngkha kaisa short information aswkno. Teisa jotono haino hai hambai.